naine, armas tütar, hubane kodu. Kõik see oli kunagi Matti elus olemas. Ent kui lihtne oli kaotada see kõik ja kui keeruline kaotatud tagasi võita. Matti, mida su tütar sulle tähendab? Noh, ta tähendab väga palju. Väga palju. Kuidas kulgeb Matti teekond igatsetud tütreni? Sind otsides laupäeval kell 8 enne õnnetust.